Республикаҕа икки государственнай уонна 36 муниципальнай архыып үлэлиир. Туһааннаах тэрилтэлэр ааспыт сыллаах үлэлэрин түмүгүн уонна бу сыллааҕы соругу бүгүн архыып департаменын киэҥ ыҥырыылаах коллегиятыгар дьүүллэстилэр. Сүрүн иһитиннэриини департамент салайааччыта Айталина Захарова оҥордо. Онно иһитиннэрбиттэринэн билигин сүрүн болҕомто аныгы технологияны туһаныыга ууруллар. Бу күҥҥэ бары фондаҕа хараллар докумуон 70-тан тахса бырыһыана электроннай көрүҥҥэ көһөрүллэн турар, итиэннэ государственнай өҥө көрүҥэ эбилиннэ. Коллегияҕа маны тэҥэ материальнай базаны тупсарыы, кадрынан хааччыллыы боппуруостара эмиэ ырытылынна. Билигин дьоннор историяҕа бэйэлэрин интэриэстэрэ улаатта. Онон бу кэнники сылларга вообще холобур читальный залга баппаттар дьоннор биһиэхэ национальный архивка уонна улуустарга даҕаны элбээтилэр уонна тематический запрос диэн эмиэ киирэр. Холобур, онно наһаа элбэх запрос киирдэҕинэ атын үлэлэригэр бириэмэлэ тиийбэт буолан хаалар. Сөп. Уонна кадровый вопростар бааллар эмиэ ити улуустарга. Дьоннор наһаа сорохтор уларыйаллар.